Assalamualaikum, syedara mandum. Nyoe kon jaga teungeut ku nyoe kan. Tinggai ku putra i Taufik awai dayah. Rupanya kan ka lheueh kupeuleueh nyan i Taufik awai dayah. Rupanya seulama lheueh damé nyoe, mandum dayah mandum ka makmu dan teungku-teungku mandum ka makmu seulama lheueh damé. Neu teungku-teungku awai nyang ék Avanza inoe ka geuék Innova kan. Nyang ék Innova beureukoh inoe ka geuék Alphard. Nyang ék Alphard beureukoh inoe ka geuék Land Cruiser. Nyan kan berarti ka na keumajuan lah i dayah. Nyan. Maka jih geupeugah kan i Taufik-Taufik ka iwoe dayah. Nyan nyang menurut pemahaman lôn. Ahli nyan kan, nyang seulanjut jih, maka jih kan, bèk neujak seutip video lôn nyang kon-kon, neujak peuék, neujak peugah nyang laén makna. Lagèe geupeugah lé Mualem kan, akan kita bangun pengangguran. Neuceureuna bahasa lé droen, bahasa Aceh, neuceureuna bahasa. Tapeubeudôh peungangguran. Ureueng-ureueng nyang nganggur nyan kan ureueng beu, ureueng mita raseuki, gadôh geuéh keudroe geuh. Berarti maksud Mualem, geunak peubeudôh ureueng nyang nganggur nyan. Nyan, meunyoe hai tem beudôh, akan kita tekankan semaksimal mungkin. Nyan cara ban, oh, nyan makna jih geupeugah, cuma salah neubi pemahaman awak droen, salah neubi arti. Ha, lagèe 15 ribèe. Nyang kon itanyong, ha, padub boh rumoh akan geupeugah nyang meuruséh Mualem, meunyoe 5 ribèe, 10 boh geucok gobnyan lagèe geujok keu ngon geuh. Nyan, 10 5.000, nyan. Berarti 10 boh geucok gobnyan, geucok keu gobnyan ilèe, baru geujok keu masyarakat 5 ribèe. Nyang lagèe nyan, nyang lagèe nyan meunurot pemahaman lôn. Nyan, kan berarti hana salah nyan. Meurakan kupike kan, i Taufik awai dayah, i Taufik awai dayah. Rupanya i Taufik ka teunang inoe. Neu seulama lheueh damé, ka na badan dayah, ka na dinas badan dayah kan. Keuneuk kiban ka teungku ka makmu. Mandum rumoh ubé raya geupeugöt. Keukayaan ulama-ulama neu dum na ka jinoe kan. Nah, putra nyang hana perubahan di Aceh. Cit tameulakèe lagèe nyan ulama mandum beusejahtera kan. Beupeugöt dayah beuraya-raya kan deungon péng peumeurintah, deungon hasil damé kan, hasil peujuangan. Na makmu dayah, neu teungku na neu ulama-ulama, kiban ka seunang-seunang ka kaya. Cit tameudoa lagèe nyan. Beujroh nanggroe Aceh, beumakmu nanggroe Aceh. Nyang utama lé kan ulama-ulama beuseunang kan, beugeuék moto nyang gèt-gèt, na ék geupimpin umat. Nyang manyang geujak ngon tangen, oh, pane geunak pimpin umat lagi, bak geunak pimpin umat meunyo ngon tangen. Bèk neudeungoe lagèe Abai Fadlun peugah. Nyan ulama-ulama sarong jaroe Jawa dong sabab ka kaya. Kiban cit ulama nyang beutôi bak jih. Peue nyang ék tangen, peue nyang ék tangen sagai tamong syeuruga. Pane nyang meunan, cit tameudoa ulama nyoe beugöt, beudamé nanggroe. Maka jih kan, ukeue tameulakèe kan, beuaman, beusejahtera, pilihan boleh beda, saudara tetap saudara. Ha, lagèe nyan cara kan. Ha, lôn harap Mualem tetap seumangat dan istiqamah. Aneuk ureueng teunak Mualem, kheun Mualem na geuseuôt meusikrek pih, nyan tanda ureueng gèt. Sekian. Assalamualaikum.